Kunikhumbuta nje, from the streets of Mpumalanga to the world, i-Digging Deeper is making waves. Siphuma kude, nyaka wa-2025 ube muhle kakhulu ku-Digging Deeper. Siwine Best Documentary and Best Supporting Actress ku Mpumalanga International Film Festival. Sawina na Best Documentary ku New Dawn Film Screening eMalahleni. Size saba ne-North African Premiere e-Addis Ababa e-Ethiopia ku-Awkward Africa Film Market and Awards. Sakhethwa naku-African Human Rights Film Festival ne-Ekurhuleni International Film Festival for ema screenings. The message is clear. Kuvele kucace nje, Lendvo is more than just a documentary series, it's a movement. Kepha beyingeke yafika lana ngaphandle kwe-support ne-involvement yenu bantu labadzala nani bafowethu. Sibonga siqithi. Ningakhohlwa phela to scan nayi i-QR code kuze nitokhona kubukela ema full episode online. Ungasalele emuva.